A/S inissiatileqatigiiffik INI aqqutigalugu attartortut 6135 allagarsiortuleruttorput. Taakkunannga 4000 missaat ineqarnermut aappaagumiit qanoq akiliuteqarnerulersussanngorlutik allagarsiaminni atuarsinnaavaat. Nuannerpallaanngilaq taama akitsortigisumik ineqarluni. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Aasianni napparsimaviup aamma qitiusumik napparsimaviusup ullumi ikuallaleraluarnerani uningasut tamarmik annissuunneqarput. Aasianni innaallagiaq ullup qeqqata siorna qameqattaareersorlu napparsimaviup innaallagissiutaa generatori ikuallaleraluarpoq. Uningasut 15-it missaanniittut aamma sulisut 40 missaanniittut ingerlaannartumik annissuunneqarput. Taakkulu tamarmik ajunngitsut politiinniit nalunaarutigineqarpoq. Ikuallanneq annertusimanngilaq pujorsimallunili. Ikuallannermi annissuunneqartut napparsimaviup akunnittarfianukaanneqarput. Qatserisartullu ikuallanneq qamipallassinnaasimavat. Napparsimavik tipaarserlugu, imaluunniit uunga napparsimavik tipaarserlugu eqqiarneqareermat uningasut sulisullu ualeq manna sisamat missaanni utertinneqarput. Aasianni politiit nalunaarutigaat ikuallanneq piaaraluni ikuallatsitsinerusimanngitsoq. Ineqarneq akisunerulertussanngorpoq, ineqarnermut akiliutit ilaat ukiortaamiik qaffanneqartussanngorput. Namminersorlutik Oqartussat A/S INI-mit aqutarineqartut illuutit inissiallu eqqorneqartussanngorput. Ineqartut nuna tamakkerlugu akiliinerulertussat 3947-upput. Taakkunani qaffaaffigineqarnerpaasussat ilaatigut 3,5 procentimik akiliinerusulissallutik. Tassa A/S inissiatileqatigiiffik INI aqutaralugu INI-minnik attartortut ulluni makkunani imaattunik allagarsiortuiffigineqaleruttorput. Allagarsiaallu amerlanerpaartaat ineqarnermut akiliinerulernissamik nalunaarutaapput. Qaffaanissarlu ilaqutariit ilaannut artukkiisussaavoq inuuniarnermi artornarnerulertussaassammat. Ullumikkut INI-miit allagarsivoq. Allagarsisorpassuit 4000-it missaanniittut ilagaat ilaqutariit Josefsenikkut. Nuannerpallaanngilaq taama akitsortigisumik ineqarluni. Inissiaqarfiit ilaat manna januaarip aallaqqaataaniit ineqarnermut akiliutit aamma qaffaaffigineqartussaapput. Attartortut imaattunik allagarsianik ulluni kingullerni allagarsisinneqaqattaarput, tassa INI A/S-iminngaanniit. INI A/S-imiit allaqqapput attartornermut akiliutit qaffaaffigineqassasut aserfallataaliunermut sillimasiinermullu aningaasartuutit amerlisimammata. INI-nik piginnittut tassaapput Namminersorlutik Oqartussat. Taakkua aalajangiineratigut A/S INI aqqutigalugu attartortut amerlanerit Nuummi attartortut eqqugaanerpaasussanngorput. Ilaqutariit Josefsenikkunnut uteqqeriarutta. Qaammammut qaffassuup 95 kroner. Tassami ilaqutariinnguit ukiumut 1200 koruuningajaat tikillugit ineqarnermut akiliinerusalertussanngorput. Akisoorujussuarmik tallimanik sinittarfilimmiikkatta. Taava qaffanniarpasi. Soorunami uagutsinnut aamma ilaa allanullu artornarpoq. Nuna tamakkerlugu attartortut allagarsissimanertik paasiniarunikku allakkanut nakkartitsivitik alakkartariaqassavaat. Aappaagumiimmi inuuniarneq akisunerulertussaavoq, akitsuutit arlariiaat qaffaaffiginissaat Naalakkersuisunut pilersaarutigineqarput. Qaavasigullu ineqarneq akisunerulissammat tamanna Josefsenikkunnut oqitsuinnaanavianngilaq. Massakkut inissiat ilaat tassami oquttut suut aamma taamarsuaq qaffassavaat ila. Taama inuuniapiloreertigisoq maannajugalli Narsarsuarmi soorlu imaluunniit ingaassapput taama qaffaaniarpat. A/S INI aqqutigalugu attartortut allagarsisinneqartut 6135-upput, taakkunannga 2188 inigisaminnut akiliutaat nikinngukkunik akiliinikinnerulissapput. Meeqqat 18-iliinnissartik tikillugu meeraassapput, taamaasilluni aatsaat 18-ileeqqaarlutik qinersinnaaginnartassapput. Taama oqarpoq Siumut inuusuttaani siulersuisuni ilaasortaq Amalia Boorup. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni oqaluuserissavaat Inuit Ataqatigiit siunnersuutigisaat, tassalu 18-inik ukiullit maanna qinersisinnaasut ukiuisa 16-inut appartinneqarnissaat. Tamannali meeqqat pillugit FN-ip isumaqatigiissutaa malillugu Siumut inuusuttaanit tulluartinneqanngilaq, isumaqatigiissummi oqariartuutigineqarmat meeraq tassaasoq 18-it inorlugit ukiulik. Qinersisinnaanngornissaa eqqartorneqarsinnaavoq taanna, kisianni qinersinerit naligiissuunerit pillugit, tassami qinigassanngortissinnaatitaalertarami aamma qinersisinnaasoq, taannalu akisussaaffimmi annertuumik nassataqartoq takusinnaagatsigu, isumakununnartoqartipparput. Tassa 16-inik ukioqarneq meeraagivarsi? Aappi, tassami timikkut tarnikkullu suli ineriartorfimmiikkami. Grækenlandimi Inatsisartuni ippassaq qinersisoqarmat maannamut ministeriunerusup Alexis Tsiprasip partiia Syriza siuttunngorpippoq. Syriza 35,5 procentinit taaguunneqarpoq. Grækenlandimi nunamut namminermut ministereqarfik ullumi taama nalunaaruteqarpoq. Grækenlandimi Inatsisartut 300-nik inissaqarput, Syrizalu taakkunannga 144-nik ilaasortaatitaqalerluni. Qinersinermili ajugaasup nuannaarnera immaqa killeqassaaq, Grækenlandimi ajornartorsiuterpassuaqarpoq. Δώσαμε μια σκληρή και δύσκολη μάχη. Sakkortuumik pikkunartumillu qineqqusaarpugut. Iliuuserisimasakka ajunngitsut uppernarsivara. Grækenlandimiummi nunap iluani avataanilu ilungersoqqinnissatsinnut qinerpaatigut. Innuttaasut tulluusimaarnerulertissavagut. Syriamiit Europamut qimaasut allallu qimaasut imarpissuaq ikaarlugu qimaaqqanissaminnut periarfissaqarnerulissapput. USA-mi ukiuni tullerni qimaasut tigusakkani amerlanerulersinniarpai. I'm pleased to announce today that the United States will significantly increase Qimaasut amerlanerusut ukiuni tullerni USA-mukartittalernissaat nalunaarutigisinnaagukku nuannaarutigaara. Ukioq kingulleq USA-liartut 70.000-ioqqooqqaat. Maannakkullu ikinnerpaamik 85.000-iupput. Syriameersut eqqarsaatigalugit aappaagu 10.000-inik amerlanerusut tigusinnaassavagut. Tamatuma saniatigut qimaasut allaneersut amerlanerusut. Aappaaguagulu 100.000-iunissaat anguniarparput. Facebookimi toortagaq nuannarineqarluartoq like, tassakullu qummooqqasoq allamik ilaneqartussanngorpoq. Tassami kammalaativi allatai siunissami dislikersinnaalissavatit. Imaappoq allaneqarsimasoq nuannaarutigivallaanngikkukkit kulloq ammooqqasoq toorsinnaalissavat. Facebookimik pilersitsisoq taama pilersaaruteqarluni oqaluttuarpoq. Dislike. You know, I think people have asked about the dislike button for many years, and probably hundreds of Immaqa inuppassuit dislikeqalissanersoq ukiorpassuarni apeqqutigisarpaat. Aamma inuit hundredelikkaat ullumikkut taama aperisimassajunnaarsipput. Taakkualu ullormi immikkuullarissumik oqaluttuutiginnarsinnaavakka dislikeqalernissaa sulissutigigatsigu. Misileqarneqarnissaalu qanillimmat. Nunatsinnut pisunik uteqqeriarutta piniartut tuttunik tuniserusupput, Brugsenilu piserusuttaraluarpoq. Tamannali malittarisassat naapertorlugit inerteqqutaavoq. Tamannalu pissusissamisuunngitsoq allanngortinneqartariaqartorlu Inatsisartuni ilaasortaq Nikolaj Jeremiassen isumaqarpoq. Allanngortitsinissarlu sulissutigilerpaa. Piniartut pisaat soorlu tuttut ima ittut Brugsenip pisiarerusuttaraluarpai. Tuttulli toqorarneqarnerini uumasut nakorsaanit nakkutilliisoqanngimmat neqaat pisiniarfinni tuniniarneqaqqusaanngillat. Isumaqarpunga allanngortitsisoqalaartariaqaraluarpoq. Inatsisartunullu ilaasortamit taperserneqarpoq. Tassa taanna pissusissamisuunngitsutut isigivara. Inatsillu tassunga tunngasoq isumaqarpunga qaqillugu piaartumik iluarsineqarnissaanut sulisoqartariaqartoq. Uumasut nakorsaat taama amerlatigisut nunatsinni piginngilagut, aamma taamaattoqarsinnaanngilaq, taamaammat taanna eeqqaatsumik nunatsinni naleqqussarlugu aaqqiisoqartariaqartoq. Pisiniarfinni neqit pisiassat peqqissutsimut ulorianartuunnginnissaat inatsimmut massakkut atuuttumut tunngaviusut uumasunut nakorsaqarfik inuussutissalerinermullu oqartussaaffimmit ilisimatitsissutigineqarpoq. Piniartulli tatigineqartariaqartut Inatsisartunut ilaasortaq isumaqarpoq. Isumaqarpunga piniartut taanna ilisimaareeraat, tunisassatik qanoq paarissanerlugit aammalu nunatsinni silaannaq taamatut suliffigissallugu naleqqulluinnartut nunangivarput sualummik ukiakkut. Taamaammat apeqquserneqarsinnaanngikkaluarpoq tunisassiat pitsaasuusut. Pisiniarfinni neqit tunisaasut ajoquteqarpata pisisartunut amerlasuunut innarleeriaannaanera inatsisit sukannersuunerannut uumasunut nakorsaqarfimmit tunngavilersuutigineqarpoq. Uumasut nakorsaat una naalagarivallaarunnaarlugu namminneq Inatsisartut inatsisiliunniarlusi taamatut tunisinnaanermut. Siorna 2014-imi tuttut 61-it toqoraavinni toqunneqartut pisiniarfinni tuniniarneqaqqusaapput. Nunat allat pissusaat nunatsinnut nussuinnarlugit aaqqissuussisoqarluni taanna qaangertariaqalerparput. Nammineerluta nunarput aallaavigalugu pissutsillu piviusut aallaavigalugu sulisoqartariaqalerpoq massakkut. Piniarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse ualisoq aallakaatitsivimmut pulaartigaarput. Piniartullu tuttulaminnik pisiniarfinnut tunisinnaannginnerat pissusissamisoornersoq aperianni ima akivoq. Tassa ullumikkut inuiaqatigiinni ingerlaarfitsinni killiffik taama isikkoqarpoq. Piumasaqaatit sakkortupput. Pingaartumik niuertarfiit inuiaqatigiinni niueruteqarneranni piumasaqaataasut taakkua aallaavigalugit toqqaannartumik tunisinnaaneq tuttukkunik ajornarpoq. Tassa nersut nakorsaannik misissuisaattaanermik aallaaveqartumik niuertarfinni niuerutigineqarneranni piumasaqaataasut tunisassiorfitsigoqqaartut taakkua tunisassiortussaattaaneq aallaavigalugu toqqaannaq massakkut periarfissaanngilaq. Tassa pissusissamisoorpoq. Tassa kisianni ullumikkut killiffigisatsinni aammalu naalakkersuinikkut sulinermi immitsinnut pilersornermi pisarittaasunillu atorluaanissatsinnik suliaqarnermi eqqartugassat annertuut ilagivaat. Tassa alloriarfissagut soorunalooq ilaatigut inuussutissaqarnermi inatsit Danmarkimi oqartussaaffigineqartup malittassarititaa malitsillugu allannguutissat isumaqarpunga tulluarsarneqarneranni anguneqarsinnaasut siunissami taakku ilusilersorneqarnerisa malitsigisaanni. Siunissaq taanna qanoq ungasitsigiva qanitsigivaluunniit? Tassa naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissummik ilaavoq. Imminnut nunatta pisarittaani pilersornissatsinnut aamma inuussutissaqarnermi inatsimmik nunatsinni peqalernissarput suliarineqassasoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut ullumikkut aporfiusoq isumaqarpunga Brugseni taamatut oqariartuuteqarnerata malitsigisaanni aammalu piniartut tuniserusunneranni ilaatigut neqit tikiunneqartut toqqaannaq tunineqarnissaannut maani pilersitsisoqarsinnaasoq, misissoriarlugit Brugsenimi apuunneqarsinnaasunngorlugit aamma tassani taamaalilluni soorunami inuiaqatigiit pilisarnerput taanna imminermini akornuteqanngilaq kisiannili inuianni tamanna niuerutigineqarnera pissatillugu piumasaqaatit malillugit tunilauttumik arlaatigut peqaleratarsinnaanera taanna pakkersimasassaanngilaq. Karl-Kristian Kruse, naalakkersuisooqatigiinnissinni atsioqatigiissutigaarsi nunatta pissarititai atorluarneqarnerulissasut. Kisianni tassa pakkersimaarneqarput peqqussutinik. Qaqugu tamanna pissusissamisoorsimanngilaq? Tassa isumaqarpunga uani alloriarfeqartoqarpoq siorna. Tassalu assersuutitut aalisartut namminneq pisaminnik tunisassiorsinnaanera aammalu niuersinnaanera niuertarfinni siorna anguneqarpoq. Tassa inuillu peqatigalugu pikkorissartinneqarnermikkut tunisassiaq qanoq niuertarfinni eqqunneqarsinnaanerannut allagartamik pissarsinermikkut alloriartoqarpoq. Isumaqarpungalu aamma taamatut tuttut eqqarsaatigigaanni qanoq suliarineqartarnerat, Ilitsersuutillu allat inuiaqatigiinni naleqquttut pilersinneqarneratigut isumaqarpunga anguneqarsinnaasut ajornanngitsumik. Tassa, ila Inatsisartunut allannguititsiniaraanni piffissangaatsiarujussuaq atorneqartarpoq, oqaluuserisassat inatsisitigut allannguutissai allarpassuillu inatsisilerituunni aqqutigineqaqqaartarluni allanngortinniarlugu tamanna, qaqugorpiaq, naammassineqarsinnaanissaa takorloorsinnaaviuk? Tassa massakkut inuussutissaliornermi inatsisip ikaarsaariartinneqarnera Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnerani aallartiffeqarpoq. Inatsisartut immikkoortunut pingasunut inuussutissaliornermi inatsit ilaasa nunatsinni tiguneqarnissaanut Inatsisartuni suliakkiuteqarpunga, isumaqarpungalu taassuma malitsigisaanik tamakkiisumik inuussutissaqarnermi inatsit nunatsinni atuutsikkiartorneqarnerani tiguneqarnissaanut alloriarnerit aallartinnerani ungasittuunngitsumik tamanna anguneqarsinnaasoq. Naggataatungorluinnaatigut, aappimmi naggamilluunniit allanngortissaaq. Allanngortissaaq. Naalakkersuisut ikummatissanut nioqqutissanullu assigiinngitsunut akitsuusersuiniarnerat Atassummiit isumaqatigineqanngilaq. Akitsuusersuinissamullu siunnerfeqarneq taamaalilluni Naalakkersuisunit piviusunngortinneqarsinnaanissaa qularnarsilluni. Kisianni uagut qulakkeersinnaavoq. Atassut isumaqarpoq aningaasanut inatsisissaq pissutsit piviusut aallaavigalugit suliarineqartariaqartoq, ilanngullugulu tusagassiuutinut nalunaarutigalugu akitsuusersuinermiit kissaatiginerullugu nuna tamakkerlugu akileraarutip procentimik ataatsimik qaffanneqarnissaa. Tassuunakkulli aningaasat pisariaqartinneqartut pissarsiarineqarsinnaanngippata tupanut allanullu nioqqutissanut peqqinnannginnerusunut akitsuusiinissaq isumaqataaffigisinnaallugu. Atassut sinnerlugu Steen Lynge tusagassiuutinut allappoq. Sulisut nutaat kingulliit atorfinitsinneqarnerisigut Qasigiannguani tunisassiorfimmi sulisussanik amigaateqaqqikkallartoqarnavianngilaq, Royal Greenland nittartakkamini allappoq. Sulisut nutaat tallimat nunatta kujataaninngaanneersut Qasigiannguani tunisassiorfimmi suliartussallutik aallarnissaminnut piareerput. Sulisussanilli nutaanik tallimanik atorfinitsitsineq kisiartaanngilaq. Tamannami sioqqullugu sinerissami suliffissarsiussarfiit suleqatigalugit sulisut 20 missaanniittut atorfinitsinneqarput. Taakkunannga sisamat Qeqertarsuarmeerlutik, sisamat Sisimiuniit, pingasut Nuummiit, kiisalu ataaseq Maniitsumiit. Taamaalilluni Qasigiannguani aalisakkanik tunisassiorfik sulisussaaleqiunnaarpoq. Meeqqerivinni atuarfinnilu sumi tamaani kumaat tusarsaajuartarput aamma maani. Kumajaannissamillu nuannarisalik meeqqerivimmi sulisoq alakkarterparput. Aasiit nujarippugut kumaqartarnikuugatta. Kumaat suusut nalunngilluarpai. Kumagiutit aamma taamanna aqqusaarnikuuakka. Nunaqarfimmi Napasumi peroriartorami meeraalluni nujakkaarsuugami kumaajartillattaasarpoq. Kumaartinnaqaaq, aanaami kumaartinngikkutta, anaanatsinnut kumaartinngikkutta, imminut kumaginngikkutta, atuagaalliutikuni nakkaavilerluta. Ungillertarama suli. Maannakkulli meeqqerivinnut kumaajaajartorluni orniguttariaqartarpoq. Tallimanngormat kalerrippaanga samanigu arlariit takusassakka. Taava imaallunga sulisoqaraluarpunga kumaarsisinnaasunut kisianni quilertagigamikku kumaarsinnaanagit. Kumaalli tusarsaaqaat. Sakkortunerpaamik atuarfimminngaanniit allagarsivugut meeqqagut kumaarluartariaqarigut taavalu kumaqarsimappata napparsimavimmut quligummik aalleriarluta suliarilluassagigut aatsaallu peerutisippat atuariaateqqissagipput. Taamaammat ilanngulluta immitsinnut pisaqattaaraluarpugut kisianni nassaassaqanngilagut uagut. Kumaalli nungunniarnissaanut siunnersuutissaqarpoq. Taava siunnersortarpagut angerlarsimaffimminni, ilaqutariit tamarmik qulissasut taavalu sinittarfik oqorutit qaliipiiarlugu errortiterneqassasoq, eqqiluisaarneqassasoq illup iluani. Pisussaaffittami ilagilluinnarpaat eqqiluisaarnissaq. Kisianni tassa eqqiluisaarluinnaraluaraniluunniit kumaat kinaassusersiunngivillutik inummut pisinnaasarput. Tassalu ullumikkut Qanorooq, aqagu TV-kkut allanik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi. you.